And you, Sada, that's your name, no dey let me call. You never notice am? See, I no dey fit call your name. You suppose don change that name o, whether na Said, Embaj, or na Apple Cider. But anyhow the name goes, na you I dey wan talk to now. Make my village people no come talk say I dey side nonsense. Now that's why now I wan calm down, make I advise you. Come, carry your joko, come sit down for here. You see the place where I from come, Edo State, eh? We get manners, especially when e be woman. Manners, home training matters a lot. I get this message for you. Yes, the fact that everybody is badging you, everybody is giving you gbas gbos, I no like am. That one no mean say I no go tell you your own side where you for dey wrong. Now, you come social media, yeah? Exploit, do whatever you want, make your money, strive to see how you can succeed it, right? But you know say so many things wey you dey talk, e no dey right. Yes, e no dey right o. The fact say we get freedom of speech no mean say one day you go curse your papa. You tell your papa say you are a stupid man because say you get freedom of speech. That one now, dem come need to carry you go psycha. Ehen. Make dem go tighten those knots if dem don loose. E get many, many things wey you dey talk wey you no suppose dey talk. So many things. You know say Nigerian men, the pre-pre wan finish quarter of them. So dey calm down when you dey send your message. Let am dey soft small, like put small butter for the bread. Make you no too dey strike them. Because you see that thing wey you dey talk, all those fire, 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 fire wey you dey vibrate out. I like the way you dey talk o. Yeah, it's okay. Some say you get empty brain, you be empty vessel, na only noise you dey make. It's still better to make noise than not to talk at all, okay? Some of the things wey you dey talk, no dey talk them again. I know say you wan trend, you wan do anything, but as a child or as a girl who needs a very decent life for herself, you need money. Everyone needs money. It's not a crime to want to get a very good life, enjoyable one. Yeah, nobody wants suffer now. Sure. Who dem go put honey for your mouth when you go say na bitter leaf you wan chop? Or e no dey. So, in as much as you need these things, try to dey talk am small small so that our men no go dey get B and P. Shebi you understand? I know say you be woman now. We need soft life, but dey talk am small small. Dey use butter take dey rub the bread small. Make e for still dey soft for their ear. Make the pre-pre no just finish them. You no understand? Because even we now, we still get children. Daughters dey, sons dey. Everybody dey pray make dem settle with the one wey their hand go reach. Make you know, because all this your advice now, e dey fly enter many, many children ear. Many, many girls wey be say even if dem don dey date one broke boy before, if dem just hear all your motivational speaking, dem go just tell the boy say, "Ah, I no do again o." Dem begin go dey follow wetin you dey talk. You no see how many wey Blessing CEO, e don plant corn for their mind. Even some of them sef, dem don japa comot for house. Dem don run enter street. Some don resign for marriage. So, my sister, na small small, na the life of a woman be that. We need many things, but we go still use our brain to find am. You understand? So dey talk am small small. Eh? Dey talk am small small. Even these days sef, I no dey even dey see una chairlady, Blessing CEO, online again. Wetin happen? Dem don drive her enter exile? Go and ask your grandfather. Abi Izzy Ogbede, e don drive Blessing CEO enter exile? I dey hardly see her post these days o. Abi escort VDM enter Kirikiri? Even our brother VDM, make we still dey pray for am o. Because when you too dey talk, you no dey know who dey carry bullet follow you o. Ehen. VDM dey talk. E dey talk wetin make sense o, but sometimes e go just still go out of point. E go be like Glo and MTN network when dem dey use one line, dem come jam. So sometimes e go just go off the way, talk anyhow. So in as much as you want to express yourself, try to also be reasonable, okay? So that e no go be say everything wey you dey talk na OP. Because very soon now dem go say, "Eh, see am, big sis, she too no get sense like the rest. She dey support them." If I hear that word from your mouth, na plier, na I go take volo your teeth comot for your mouth.